No čo? Žabáka. Čo tam je? Aba. Hopáš teraz, áno, hopáš. A papáš? Ale po kraju sa nie chce stres. Taká kolieska. Čo tam je? Taká kolieska. Kolieska, áno, kolieska tam máš. To sa. A pozbierajte formičky. Kolieky. No čo, Kupko? Čo pozeráš? No dojedaj. Nie, potom budeme piť. A moja. Dám ti, počkaj. Dám ti. Dám ti. Počkaj, to je Lukáš. A to. Aký si zlatý. Bum, nechaj, mamka dvihne, vyhodíme. No a prečo si to vyhodil? Tu máš napísať vodičku, tam to vyhodíme už. To je už od piesku. Nechaj, Lauruška, nechaj, vyhodíme. Joj. Nie, oleješ ho. Da. Dvíhaj, ti musím utrieť, počkaj.